Awor aki ta un pilot study, dus nos ta bay pone en total 24 structura pa lama, 8 den cada Marine Protected Area na nos costa zuid. Anto, pero esaki ta djis e pilot, ta djis pa haya si e structura aki tin e funcion of e efectividad cu nos ta premira. Y un biaha esaki ta ja, ta sali, cu e resultado ta sali, nos por sigui upscale y bay mas grandi, mas amplio. Riba e structura aki, nos lo pone dos diferente especie di coral. Esaki ta colaboracion cu Scubble Bubbles, Fundacion Scubble Bubbles, cu tin coral nurseries, den nos lamanan di dos tipo di coral, cu ta elkhorn y staghorn corals. Esaki ta e coralnan eigenlijk mas den peliger di extincion mundialmente. Dus esey nos lo cuminsa cu ne, e dos nan ey ta esunnan cu ta echt forma structura nan tambe, dus banda di structura cu nos trece cu e rif artificial, e coralnan aki lo yuda amplifica e structura nan bou di awa y asina por crea un fuente pa piscanan, no solamente den area nan cu nos pone, pero eyfo tambe. Diferente estudionan tambe cu ta demostra cu nos lamanan y especialmente e rifnan di coral ta degrada den un estado no optimal. Nan no ta den un estado cu nan lo por mantene nan mes di un manera sostenibel. Dus ta, por ehempel, di Wereld Natuurfonds a sali cu den e region Caribe Latinoamérica, den ultimo 50 aña, nos biodiversidad a baha cu 50%, sorry, 90%. Dus esey ta algo hopi severo. Dus esey ta biodiversidad en general, dus riba tera y lama, pero e ta conta pa lama tambe, y tin ya lama ta sinti mas severo cu riba tera. Tambe a establece e State of the Coral Reefs, the National Report on the Convention of Biological Diversity. Esey a saca afo cu especialmente den Dutch Caribbean no tin nada ta mustra cu nos naturalesa ta recuperando y sigur no tin positive change na Aruba. Y tambe tin e rapport cu awor saca di Carmabi na 2019, cu e costa di Aruba ta den mal estado. E unico area nan cu a resta cu tin un tiki un coral saludabel ainda ta na e punta zuid di Aruba. Mester nota si cu tin e sondeo aki nan no a wak nos costa noord, noordoost, dus e banda bruto di nos isla. Correcto, nos tin un situacion di lama delicado, pesey tambe e rapport di Carmabi, cu mi a caba di menciona, esey ta un opdracht di gobierno mes, dus gobierno tin informacion ey tambe, y e ta tambe indica cu si, nos por pone e rif artificial den lama, pero banda di esey tambe nos mester keda ja, puntra y pidi pa cambionan cu ta reduci tur e diferente stressnan cu tin riba nos coralnan y riba nos lama. Esey ta inclui tur e fuentenan di polucion, no solamente di lama directo, pero tambe for di tera. Nos tin hopi diferente maneranan cu actividadnan riba tera ta afecta nos lama via e crea contaminacion di nos awa, anto e calidad di awa ta hopi abou. Esey ta algo cu a largo plazo tambe lo mester cambia y eigenlijk cierto accion lo por tuma ja, mas lihe posibel, paso e efecto di e cambio tambe dura, tuma su tempo.